Джызӕлы цӕрджытӕ тагъд рӕстӕг нуазыны донӕй ӕххӕст уыдзысты. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, афтӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ивынц Торчынты ӕмӕ ма Мамсыраты ӕфсымӕрты номыл уынгты. Доны ног хӕтӕлты дӕргъ у 2 километры мӕрдӕг. Куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Кӕнынц сӕ, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм технологитӕм гӕсгӕ. Уӕдӕ ӕрмӕджытӕ дӕр афтӕ. Арӕзтадон компанийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног хӕтӕлы дон ауадзынмӕ бирӕ нал баззад. Ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ абон абалц кодта Джызӕлмӕ ныхасы барындӕттӕм. Куыстытӕ ам цӕуынц иумӕйӕ фылдӕр, фӕлӕ арӕзтадон компанийӕн уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ бантыст. Джызӕлы, Торчынты ӕмӕ Мамсыраты ӕфсымӕрты номыл уынгтӕн зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн. 200 хӕдзармӕ фылдӕр ныр дон кӕлдзӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ифтонг кӕнынц ног дондзӕуӕн хӕтӕл. Хъуыддаг фӕрӕстмӕ ис Горӕтгӕрон районы ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрӕннӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады фӕрцы. Куыстытӕ бакодтой сӕ бӕрны, ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй фӕкаст Джызӕл администраци. Майы мӕй уыди нӕ районы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмбырд, адӕмӕн бацыдысты нӕ хъӕуӕй, мӕ сын скуыд хъӕуы администрацийы номӕй дзырд радтон, балхӕндзыстӕм цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ хъӕуы, цыдӕр хӕтӕлтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, цӕмӕй уыцы адӕм райсой фаг дон. Хӕтӕлтӕн сӕ фылдӕр хай ӕвӕрд ӕрцыдысты, абон мӕнӕ баиу кӕндзыстӕм дон кӕцӕй райсын хъӕуы, уыцы сӕйраг хӕтӕлмӕ ма тагъд рӕстӕджы нӕ цӕрджытӕм дон фӕзындзӕн. Ног хӕтӕл уавӕр хорзырдӕм аивдзӕн ӕрмӕст ацы дыууӕ уынджы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма сыхаг уынгты дӕр, зӕгъӕм, доны цыд фӕхуыздӕр уыдзӕн Коцойы фырты ӕмӕ Барбашовы номыл уынгты. Хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ дыууын дыууӕ азы дӕргъы цӕрджыты кӕцыдӕр хаймӕ дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цыд. Нӕ куыстуат ныртӕккӕ бӕстонӕй кусы, цӕрджытӕ цин кӕнынц. Куыстытӕ цыдысты дыууӕ мӕймӕ ввахс. Доны хӕтӕлты дӕргъ у дыууӕ ӕмӕ ӕрдӕг километры. Объектыл алы бон дӕр архайӕм. Ныридӕгӕн куыстытӕй баззад донӕлхъывдад чи бӕрӕг кӕндзӕн, ахӕм кусӕнгарз сифтонг кӕнын. Ацы бонты йӕ куыст райдайдзӕн. Уӕд бӕрнон организацийӕн йӕ бон уыдзӕн афӕдзмӕ донӕлхъывдад куыд хъӕуы, уыцы ӕмвӕзадыл сӕвӕрын. Уый руаджы хӕтӕлтӕн атонынӕй тӕссаг нӕ уыдзӕн. Бирӕ азты бынӕттон цӕрджытӕн пайда хӕсдзысты. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.